Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 15. Clase 15. 1. Baño. Jahuha. 2. Estero. Karugua. Karugua. Número 3. Claro. Está amaneciendo. Hesakã. 4. Cielo. Yvága. 5. Cocotero. Mbokaja. Mbokaja. Número 6. Coche de plaza. Karumbe. Karumbe. Número 1. Che ru oho jahuhápe. Che ru oho jahuhápe. Mi papá se fue en el baño. Número 2. Che kokuépe oĩ peteĩ karugua. Che kokuépe oĩ peteĩ karugua. En mi chacra hay un estero. Número 3. Hesakãma, epu'ã, jaha ñamba'apo. Hesakãma, epu'ã, jaha ñamba'apo. Ya amaneció todo. Levántate, vamos a trabajar. Número 4. Iporãitépa pyharépe ñama'ẽ yvága heta mbyja oĩ. Iporãitépa pyharépe ñama'ẽ yvága heta mbyja oĩ. Es muy lindo de noche mirar el cielo, hay muchas estrellas. Número 5. Hetaitépa upépe oĩ mbokaja. Hetaitépa upépe oĩ mbokaja. Qué mucho hay allí cocotero. Número 6. Umi karumbe iporã. Umi karumbe iporã. Esos coches de plaza son lindos. Esos coches de plaza son lindos. Mucha suerte con la pronunciación.